Sevgili arkadaşlar, hepinize güzel bir günden, bir YouTube kanalıyla, bir sağlık köşesi programından ben Hünkar Onuk olarak merhaba demek istiyorum. Uzun bir aradan dolayı gene sizlerle birlikteyiz. Bayağı bir uzun dönem geçirdik. Beni takip eden ya da benden takipten çıkan arkadaşlarıma hepinize çok teşekkür ediyorum. Önemli olan hepimizin sağlığı çok önemli. Hepimiz için sağlık çok önemli. Bugün sizlerle tekrardan sil baştan başlayarak sağlık konusunda, bitkisel konularda, her türlü konuda sizlere yardımcı olmaya devam edeceğim. Bugün sizlerle polen alerjisini işleyeceğiz. Polen alerjisi nedir? Neden alerji oluyoruz? Neden tıkanıyoruz? Neden öksürüyoruz? Neden öğürüyoruz? Bunların önüne geçebilmek için neler yapmamız gerekiyor? Bunları teker teker ayrıntısıyla önüne geçeceğiz ve bunlara dur demek için artık son noktayı koyacağız. Sevgili arkadaşlar, şimdi belirli zamanlarda polen alerjileri oluyor. Ne zaman oluyor? Özellikle ilkbahar ve yaz aylarında polen alerjileri oluyor. Polen alerjilerinin olma nedenlerinden biri de ağaçlardaki bitkilerden, ağaçların yapraklarından, herhangi gibi ağaçların tozlarının yere savrulmasından dolayı, rüzgardan dolayı polenler ister istemez sokağa dağılıyor ya da havaya dağılıyor. Dikkat ederseniz uykudan uyuyorsunuz, uyanıyorsunuz, sabahleyin kalktığınız zaman, dışarıya çıktığınız zaman yerde ıslak olan bölümlerde sarı tozlar ya da yeşilimsi tozlar görürsünüz. Bu gördüğünüz tozlar polenlerin tozlarıdır. Bu tozları ister istemez rüzgarın etkisiyle burun yoluyla ve de ağız yoluyla hava deliklerinden ister istemez üstümüze çekerek, yani içimize çekerek ister istemez bu tozlardan etkileniyoruz. Peki bu tozlardan etkilendiğimiz zaman ne oluyor? Sanıyorsunuz ki ben gripim. Sanıyorsunuz ki ben hapşuruyorum, nezle olacağım. Sanıyorsunuz ki ben öksürüyorum, öksürük başlangıcı. Hayır. Aslında bunların hiçbirisi değil. Sevgili arkadaşlar, dikkat edin. Yaz aylarında ve ilkbahar aylarında bunları yaşıyorsunuz. Kış aylarında sadece kuru öksürük oluyor ya da grip oluyorsunuz. Dikkat ederseniz 4 mevsim yaşıyoruz. Sonbahar, kış, ilkbahar, yaz. Sonbahar ve kış aylarında genellikle öksürürsünüz, kuru öksürük olur. Boğazınız ağrır, şişer ya da grip olursunuz, burun akıntısı olur ama hiçbiriniz polen alerjisinden dolayı etkilenmezsiniz. Çünkü kış aylarında genellikle soğuk aylarda polen alerjisi yaşamazsınız. Çünkü kış ve soğuk aylarında polenler olmaz. Çünkü yaprak olmaz, ağaçlarda yaprak kalmaz. İster istemez yerlerde toz, havada toz bulamazsınız. Ve bu olmayınca da polen alerjisine etki mekanizması olarak tepki yansımaz. Özellikle İlkbahar ve yaz aylarında bunların olma nedenlerinden birisi yaprakların ister istemez rüzgardan etkilenerek tozlar halinde serpiştirilmesi, yani rüzgardan etkilenerek tozların dağılması, yaz aylarında tozların dağılması. Dikkat ederseniz uykudan kalktığınızda, dışarı çıktığınız zaman yerlerde, sularda yeşil ve sarı, gerektiğinde arabalarınızın üstünde sarı tozlar görürsünüz. Bunlar polen alerjilerinin olmasının neden sebebiyet veren bazı ağaçların yapraklarından dökülen tozların rüzgarın etkisiyle dağılmalarından kaynaklanıyor. Peki bu durumda ne yapmamız gerekiyor? Diyelim ki polen alerjisi oldunuz. Tozu çektiniz, toz burnunuza girdi, ağzınıza girdi ve siz öksürüyorsunuz, hapşuruyorsunuz. Devamlı öksürüp hapşurmaya devam ediyorsunuz. İster istemez bakıyorsunuz öksürürken öğürme gereği duyuyorsunuz. Ve de hapşururken devamlı hapşuruyorsunuz, rahatsız oluyorsunuz, burnunuzun içleri kaşınıyor. Peki ne yapmamız lazım sevgili arkadaşlar? Böyle durumlarda dikkat etmemiz gereken durum: grip miyiz? Soğuk algınlığı mı yaşıyoruz? Hasta mıyız? Hasta mı olacak mıyız? Hayır, değil. Hasta olmayacaksınız. Grip değilsiniz. Soğuk algınlığı yaşamıyorsunuz. Yutkunduğunuzda boğaz ağrınız yok ise, hapşurduğunuzda bir kere hapşurup ya da ard ardına hapşuruyorsanız bunu dikkat edin. Bir kere hapşurma farklı, normal bir hapşurmadır. Ard ardına hapşuruyorsanız polen alerjisidir. Yani bir tozu burun yollarından içeri almışsınızdır. Ondan dolayı hapşuruyorsunuzdur. Peki burada yapmamız gereken olay ne sevgili arkadaşlar? Tozdan etkilendiğiniz için kesinlikle bir şiddet, yani kesinlikle bir şeye maruz kalmadan, dikkat ederek, sakin bir şekilde düşünerek en yakın sağlık kuruluşuna ya da bir devlet hastanesine ya da bir aile hekimine giderek ilk önce teşhisin konulmasına dikkat etmeniz gerekiyor. Doktora gittiğiniz zaman doktor size gerekli teşhisi koymak için sizi muayene edecektir. Muayene ettiğiniz zaman polen alerjinizin olup olmadığını
test edecektir. Öksürüğünüzden anlayacaktır. Bu gibi durumlarda eğer bir polen alerjiniz, alerjik reaksiyonunuz varsa zaten reçetenize teşhis yazılmıştır ve gerekli ilaçlar yazılmıştır. Bu gibi durumlarda ne yapmamız gerekiyor? Doktora gittikten sonra hemen bir yakın eczanemize, bir sağlık danışmanımıza, yani eczacı biliyorsunuz ki bizim sağlık danışmanımız veya da bir teknisyenimize müracaat ederek gerekli reçetenizi vererek gerekli ilaçlar alarak kullanmanız gerekiyor ve ne şekilde kullanacağınızı öğrenmeniz gerekiyor. Bunun dışında yapmamız gereken neler? İlaçlarımızı aldık, düzenli bir şekilde kullanıyoruz, doktorumuza gördük. Peki siz ne yapmalısınız? Bol bol su tüketeceksiniz. Ilık su, dikkat edin. Normal su değil. Ilık su tüketerek boğazınızı yumuşatacaksınız. Gerektiğinde ılık suyu bir bardağa koyarak ağzınıza koyarak gargara yaparak şöyle birkaç dakika gargara yaparak tüküreceksiniz ki boğazınız temizlensin. Onun dışında burun yollarınız alerjik reaksiyona maruz kaldığı için gerekli ilaç verildiyse gerekli ilacı kullanacaksınız. Onun dışında ne yapabilirsiniz? Dikkat edin. Her zaman yaptığımız şey normal su sevgili arkadaşlar. Hiç bilmediğimiz normal su, yani ummadığımız bir şey. Suyu alacaksınız. Burnunuzu tıkayacaksınız. Suyu burnunuza çekeceksiniz. Boşaltacaksınız. Aynı burnu tıkayarak tekrar suyu çekip boşaltacaksınız. Burun yollarınızdaki polenlerden etkilenmiş olan burun yollarınızdaki tozları temizlemek için onu dışarı akıtacaksınız. Gerektiğinde yaz aylarında özellikle dikkat edin. Deniz suyu, okyanus suyu dediğimiz deniz suyu, denize girdiğiniz zaman, daldığınız zaman, çıktığınız zaman burun yollarınız tuzlu su etkisiyle ister istemez kaşınır, acır, ister istemez farklılık yaşarsınız ve de ister istemez bu belirli bir zamandan sonra rahatlık hissi verir. Çünkü oradaki etkilenmiş burnunuz rahatlar. Çünkü buralarda sevgili arkadaşlar burun mukozaları dediğimiz mukozalar var. Bu mukozalar ister istemez polenlerden, tozlardan etkilendiği için belirli bir zamandan sonra şu bölüm bakın sesim değişiyor. Tıkanır. Tıkandıktan sonra nefes almanız zorlaşır ve ağızdan nefes almaya başlarsınız. Uykudayken ağızdan nefes alırken ister istemez burun yolları tıkanık olduğu için gerekli nefes tam alamadığınız için bu sefer nefes almakta zorluk çekeceğiniz için de nefes sıkıntısı çekebilirsiniz. Onun için şuna dikkat edin. Burun yollarınızı her zaman temizleyin. Gerektiğinde her gün sabah yüzümüzü nasıl yıkıyorsak burnumuzu da hınkırarak burun yollarını temizleyerek bir normal suyu burnumuza çekerek, kapatarak, çekerek, temizleyerek onu rahatlatarak ayrıyetten normal suyu alıp şu şekilde gargara yapıp tükürerek ya da bir ılık suyla yaparak boğaz bölümünde temizleyerek kendi doktorunuz kendiniz olabilirsiniz. Tabii ki ilaçlarınızı kullanmaya devam edeceksiniz. Bunun yanında ilaçların da gıda takviyesi olarak kullanılan bazı bu polen alerjinde kullanılan bazı ürünler var. Bunları sizlerle paylaşmıyorum. Siz gerektiğinde mesaj atarak benden öğrenebilirsiniz. Ama unutmayın kendi doktorunuz ilk başta kendinizsiniz. Kendi doktorunuz siz kendiniz olursanız kendi sağlığınızdan siz sorumlu olduğunuz gibi sağlığınıza ne kadar dikkat ederseniz o kadar o denli de rahatsızlığınızdan daha çabuk kurtulabilirsiniz. Dikkat edin. Polen alerjileri genellikle yaz aylarında olduğu gibi kış aylarında olmayacak diye bir durum da yok. Bunu dile getirmek istiyorum. Başta konuştuk kış aylarında olmayabilir dedik ama kış aylarında da olabilir. Bu nasıl olabilir? İster istemez herhangi bir ortama girmiş olabilirsiniz. Herhangi bir ortama girdiğiniz zaman dikkat edin arkadaşlar. Yaprak yok, ağaç yok, toz yok. Fakat polen alerjisi olmak demek sadece ağaçtan yapraktan olacak demek değil. Farklı şeylerden dolayı da eğer burnunuz belirli bir zamanda polen alerjisinden rahatsızlık geçirdiği için farklı bir şeylerden dolayı da ister istemez de bir parfümden bile etkilenebilirsiniz. Bu polen alerjisi olmayabiliyor. Normal alerjik reaksiyon olabiliyor ama ister istemez burun yollarınızda ister istemez o kokuyu aldığı için o kokuya maruz kaldığı için alerjik olarak etkilenip hapşurmaya ve öksürmeye başlarsınız. Özellikle polen alerjilerine dikkat edin. Polen alerjisi olduğunuz zaman belirli bir zamandan sonra öksürmeye başlarsınız. Hapşurmaya başlarsınız. Hapşurduktan sonra belirli bir zaman sonra öksürdükten sonra öksürdükçe artık öksüremeyecek hale gelir ve öğürmeye başlarsınız. Dikkat edin bakın. Diye bir öğürme oluşur. Kusacak gibi hal alırsınız. Fakat kusamazsınız.
Bu öksürük tıkatmıştır artık size. Bu öksürük sizi tıkamıştır ve siz öksüremiyorsunuzdur. Öğürmeye başlamışsınızdır. Dikkat edin. Normal öksürükten tek farkı bu şekilde eğer öğürüyorsanız kesinlikle ve kesinlikle polen alerjisine maruz kalmışsınızdır ve bununla ilgili tamamıyla kullanmanız gereken bir ürün vardır. Bunu kullanmanız gerekiyordur. Normal bir öksürük şurubu içseniz dahi etkilemez. Sadece kullanmanız gereken o ilacı kullanarak ve öksürük şurubunu da yanında kullanarak artı doktorun verdiği size bu vermiş olduğu burun ilacını, burun spreyini kullanarak polen alerjisini 2 ya da 3 gün içinde kesinlikle geçirebilirsiniz. Sadece dikkat etmeniz gereken kendinizi yaptığınız hareketlere dikkat etmeniz gerekiyor. Gerçekten alerji miyim? Polen alerjisim var yoksa kuru öksürük mü? Kuru öksürükten mi etkileniyorum? Sadece kendinizi gözlemleyin ve ona göre dikkat edin. Dikkat edin, unutmayın. Tekrar söylüyorum. Normal öksürük nasıl oluyor? Bu normal öksürük. Bir de polen alerjisinden gelen bir öksürük var. Yapıyorsunuz. Yaptığınız zaman bu ne oluyor? Polen alerjisinden etkilendiğiniz gösteriyor ve öksürünce belirli bir zamandan sonra ister istemez ne yapıyorsunuz? Kusacak seviyeye geliyorsunuz. Artık öksüremiyorsunuz. Bu ciğerlerinizin ve göğüsleriniz tamamen dolduğunu gösterir. Burun yollarının dolduğunu gösterir. Onun için kullanmanız gereken doktorun verdiği ilacı kullanmanız gerekiyor ve yapmanız gerekenleri sizi söylediğim şekilde yapmanız gerekiyor. Onun dışında bana mesaj atarsanız ben neler yapmanız gerektiğini ayrıca size söyleyeceğim. Bugün 12 dakikalık bana vakti ayırdığınız için hepinize teşekkür ederim. Polen alerjisinin normal öksürükten neden farklı olduğunu, polen alerjisinin nasıl olduğunu ve ne şekilde olduğunu, öksürürken ne şekilde tepkiler verdiğimizi paylaştık ve neler kullanmamız gerektiğini ve bir doktora danışmamız gerektiğini anlattık. Umarım sizler de beni dinleyerek doktora danışarak ve neler kullanmanız gerektiğini ve bunun dışında mesaj atarak bilgi almanız gerektiğini bir nebze olsun anlayabilirsiniz. Hepiniz kendi doktorunuz, kendinizi sağlığınızdan kendiniz meçhulsünüz. İlk önce sağlığınızın doktoru siz, sonra sağlıkçılar, sonra da gerekli olan şeyleri bizlere danışırsanız biz de gerekli olan şeyleri sizlere bilgi vermek için elimizden geleni yapacağız. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Bir Sağlık Köşesi programı. Ben Hünkar Onuk olarak hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın diliyorum. Teşekkür ediyorum.